Malɛ, malɛ, malɛ. Ya. Cakɔ ben kui̱ ruac mi tɔt mi go̱o̱nɛ bakɛ lat yɛ. Kɛ kui̱ juath in ŋäc kɔn ɛ ci kɔn kɛp rɛy dhɔaran. So juey mɛ go̱o̱nɛ dee ni mi tɔt lar kɛ kui̱dɛ kɔn nyiee ma̱a̱rä. Juey mɛ juey mi cɔal i̱ cholera. Ŋäth kɔn ɛ cɛ ben level in te thi̱n mɔn tämɛ rɛy dhɔaran nɛn kɔnɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱nɛ bakɛ mat ca̱r mi tɔt kɛ kui̱dɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee na la gaŋ rɔ kɛnɛ mi la ja nööŋ. Ɛn wanɛ kɛɛl. Ci nɛy bɛ raar kɛ kui̱ juath ɛ dɔ̱ŋ ci tuɔɔk gua̱a̱m min rɛy wecdan kä South Sudan kä cɛ ben kä Matar. So ca too close bä lɔ̱ŋ dee cop kä Gambela. So ci nɛy kulɛ bɛ raar cäŋ thilɛ nɛy ŋäc i̱ di̱i̱t alɔŋ thi̱n. Go̱r nɛy ɣöö bi nɛy yɛ ka̱m mi dɔ̱ŋ tɔt ŋäcnɛ, mi tɔt dɔ̱ŋ ŋäcnɛ. Kɛ dɔ̱ŋ dee kɔ luäk bɔnä. Ya, ala juey cɔal i̱ cholera, juey mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ala cause jɛ kiɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ala kɛ bä nakä jɛ. La jek jɛ kä bacteria mi cɔal i̱ vibrio. Ala jɛn puɔ̱nydɛ bacteria mɔ la ja nöŋ luaŋ ɛlɔ̱ŋ ji̱dan. Go̱r rɔ dee kɔn luaŋ dee kɔn a gaŋ. Ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ lɛ kɔn nyi̱i̱th lɛ kɔn a gaŋ kɛ jɛ. Dee kɔn luaŋ dee kɔn a tuny kɛ cɛ dee nyuur ji̱ kuaŋni kɔn. Ce̱tkɛ pi̱w kɛ luaŋ mi cɛ nyuur ji̱ pi̱n i̱ yɔɔdɛ pi̱w dee kɛ yar dee raan bän dee kɛ math kɛ kui̱c ɛmɔni. Dee ji̱ raan dee cu bɛc. Dee lɔcdu dee jal. Ɛnɔ dee ji̱ moc kɛ wä raar mi cop diɔ̱k a wä nhiam kɛ cäŋ. Kɛ ŋok mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä wä raar ɛmɔni la bäni pi̱w. So kɛn ti cär cär tɔ̱ mi cikɛ tuɔɔk kɛn symptom ni tɔ̱tɔ̱nä. Bi cu ŋa̱c ɣöö ci te kɛ cholera. Juey mɛ ŋäc kɔn ɔ juey mi ci di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä di̱t ɛ cɛ pay tok ɛ walɛ, tok ɛ jɛ ni wal. Ku ŋäc kɔn ɛ cɛ tok ni wal kɛ time ɛ dan te kɔn kɛl kɛ Kuoth. Kuoth ɛ nɛ la kɔn ɛ luäk ɛ kɛ tin dɔ̱ŋ dee tuɔɔk ɛ kui̱c kɔn dɛ. But time ɛmɛ ci cɛytan cɛ te rɛydan. Kɔn ɛ mɛ lät kɔn ɛ te kɔn kɛ duel wal. Cɛytan ŋuɔ̱t ɛ te ni yɛn kɔran lät ɛ ti ŋuan. Kɛ ŋäc kɔn ɛnɔnɔ. Canɛ wä kä ciaŋ ɣöö dee kɔn rɔ̱dan gaŋ i̱di. Canɛ ben kä ciaŋ ɣöö dee raan nyin kɛ dee raan kɛ lat i̱di dhɔrɛ. Kä lifestyle an. Kiɛ kɛ ta̱a̱ dee kɔn dhor kɔn gaŋ ɛ jɛ as a kɔn man. Tin kulɛ te gaat, kulɛ cuc ni kɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ gua̱n ni kɔn, kɛ cɔw kɔn. Kiɛ kɛ man ni kɔn ti dɔ̱ŋ. Banɛ tuɔk ɣöö mi te pi̱w thi̱n, ciɛ pi̱w thi̱n, dɔ̱ŋ dee na thal kɛ kɛn. Diɛkɛ go̱r ɣöö diɛkɛ kɔn rialikä dee kɛn a pi̱t gɔw ti wec wec. Mi te kuän thi̱n kiɛ kuän mi dɔ̱ŋ mi dee cam. Ci raan bi mi̱th kɛ kuän mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kuän a go̱r bi cam, bi cam la kuän mi tɔt kä cɛ bi te thiɔl di̱t. A nyɔk kɔn nɛy dee bi kuan thal. Canɛ kɛ thal a ɣöö canɛ ŋa̱th a ɣöö wi̱c kɔn ci kɔn kɛ yɛn kɛ tarɔni. Kä ci kɔn jal kɛ buc jam mi te gɔw. Kä ci kɔn ŋu lɛl, ci kɔn tet kɔn. A wanɛ kä riɔp kɔn ti ci kɔn kɛ lic bi kɔn kulɛ thal kɛ kuan. Ko a la tin wä bacteria na wä kɛ no̱o̱ŋ yɔ. Wä kɛ no̱o̱ŋ kɛ ŋu kɛ jɛn wasaka ni ti tɔ kuany ni kɔn. Ko ɛn te ko banɛ go̱r wä kuany kɔn ti ci kɔn kɛ bi lɛl ko banɛ Kuoth Nhial banɛ gaŋ kɛ ta̱a̱ wä bi kɔn kuany kɔn, kɔn kɛ rialikä. Kiɛ ko bi kuany kɔn bikɛ gɔw. Kɛ ci ŋok di̱i̱t cɛ bi te thi̱n. Kiɛ ci luaŋ cɛ bi te dhɔran canɛ dhor kɔn canɛ ka tuɔ̱nyɛ cɛ rɔ mi ca lar kɔn wän. Ala lo̱k lo̱k kɔn nyi̱th canɛ luaŋ canɛ lo̱k a jɛn. Luaŋ a jɛn kɛl ɛn däk dhɔran ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Even typhoid la ɛnɔŋ jɛn luaŋ. Kɔn te cɛ ben ɔ cholera cɛ ben. Kä te cɛ ben ɛlɔ̱ŋ jani kä Matar gua̱. Ci na but ɛ bec ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ kɛ jɛn cäŋ ɛ walɛ ci na but ɛlɔ̱ŋ ɛ jiäk. Kɛ kui̱ kä nɔmɔni canɛ go̱r ɔ kɔn, canɛ dhor kɔn, canɛ kɛ rialikä. A wanɛ duel wal, canɛ rɔɔdan rialikä ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ kɛ kɔn manä gan la luäk ɛmɛ kɛɛliw dee di̱t kä kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kä di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö kɔn dee kɔn gaat kɔn lo̱ŋ kɛ yɔp i̱di. Bikɛ puɔk ci kɛn juɔk dee naŋ ɛlɔ̱ŋ. Dee kɛn naŋ ni ni̱n ti ci ni̱n diɔ̱k kɛ tɔ̱ kɔn rɛy kuac. Ciɛ Gambɛl dee ka pua̱kɛ bä cäŋɛ jɛn run waŋ kiɛ thiaŋ ni ciaŋ dee ka pua̱kɛ. Kä ŋäthɛ ɣöö gat mi cɛ wä kä bathroom. Bi tɔ kɔɔrɛ kɛ ɣöö bi lak kä bi tetkɛ bikɛ yik lak ɛ gua̱a̱ kɛ ɣöö riɛk ɛ di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ kapdɛ kɛ gaat la bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ciɛn ta̱a̱ ɛ go̱r kɔn ɣöö dee kɔn tetkiɛn mal alak mɛ mi̱eth yɛn dee kɔn ɛ tit. Ɛn mɛ dee kɔn yar kiɛ mɛ dee bacteria mɔnɛ dee no̱o̱ŋ rɛydan ɔnɛ dee kɔn ɛ go̱r ɣöö dee kɔn tit ala kɔn. Ci ji̱n dämandan ni brother Gatbɛl Cam Jɔk, Nyak Cam Jɔk. Ji̱n ci bath ɛlɔ̱ŋ di luny jɔk kɛ ɣöö ruany ti la lat ini gɔw kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ di na nyɔk com ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛ. Di luny jɔk di rɔɔdu mat nɛy kɛ kɛn kɛ jɛn mɛ tɔt ɛmɛ ci nɛy go̱r ɣöö banɛ wecdan dee kɔn ɛ luäŋ ɣöö dee kɔn min dee kɔn ɛ thop. Dee wä lɔc nath ɛ gua̱a̱di kɛ ɣöö dee disease ɛmɛ dee kɔn ɛ luäŋ kɛ ga̱ŋ di rɛydan. Jɛn ɛ go̱r nɛy dee nɛy kɔm yɛ. Ya. Mi bä kɔn kä duɔ̱p in dee kɔn wɛl ɛ thop kɛ jɛ. Ŋäc kɔn ɛn jiö cɔal i̱ cholera. So a serious disease, but a treatable. Ku ci dee jɔɔc ɛ juey mi dee treat, tëë kɛ wal dee treat ɛ. Do̱ jɛn min go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö mi cɛ jɔɔc ci käk kɛ kɔr ni̱n ti cɔk bɛ dhiec. Jɛn bɛ jɔɔc ba severe kiɛ bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Mi cɛ kɛn ɛ ka̱n ɛ kɛn recover within just 5 day. So bɛ jɔɔc dɛr ji̱ nak. Kɛ kui̱c ɛmɔ min go̱o̱r kɔn dee kɔn lat. Kä naath diaal in la health worker ni tin cop gua̱a̱th in jɔɔc ɛ lat kɛ naath thi̱n. Min ba lat kɛ nhiam. Ɔ go̱o̱r kɔn fluid ni IV fluid. IV fluid kɛn tekɛ mi cɔali normal saline ala NS. Kɛn ti cɔali, kɛn tekɛ mi cɔali DNS. Kɛn mi tekɛ mi cɔali DW. So mɛni IV fluid tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ dee kɛ use ko jɛn guamɛ ba severe ko bi body fluid bikɛ lose. Kui̱c ɛmɔ min go̱rɛ nyɔk go̱rɛ mi cɔali ORS. ORS mɛ ko bɛ piwri ba puɔ̱nydu bɛ kulɛ replace. Lɛ kɔn a cɔl bä tha̱a̱ŋ guɛth ni lɛmlɛm. Kɔn a cɔl lɛmlɛm mi cok kä pharmacy ti jɛ cɔal lɛmlɛm. Lɛmlɛm mɔ deri ka̱n ko deri mat kɛ piw. Jɛn kɛl kä ruadɛ ba mat kɛ 1 liter. 1 liter mɛ mi cikɛ mat, and then bɛ jɔɔc inɛnɛ bikɛ math. Mi ci math, and then bɛ diarrhea ki fluid in ci lose. So bɛ jɔɔc bɛ kɛ luɔc jɔk. Min dɔ̱diɛn bɛ go̱r antibiotic. Kiɛ kɛ antibiotic ni ti ba use. Kɛn antibiotic ni ti ba use rɛydiɛn te mi cɔali doxycycline thi̱n, te mi cɔali azithromycin thi̱n, te mi cɔali ciprofloxacin thi̱n. Kɛn antibiotic ni da̱ŋ diɔ̱k ti go̱r ba kɛ use. Duŋni ɣöö mi gat cakɛ bi use kɛn ti̱ti̱. Min go̱o̱rä ba use mi gat ba use mi cɔal zinc supplementation. Ɛn zinc supplementation duɔ̱ɔ̱p min kua use kɛ jɛ ɣöö bɛ ŋu reduce bɛ duration ki severe of diarrhea bɛ wä ŋuɔk math. Kɛ kui̱c ɛmɔ min go̱o̱rä banɛ la̱t lo̱ŋ. Ɣöö go̱o̱rä jɛ banɛ sanitation mi di̱i̱t banɛ use min ca lat kɔn ɛ wen. Ɣöö ŋa̱th kɔn ɛ wecdan te kɔn kä local area ni ti thilɛ pi̱t ti gɔw. Dɔ̱ŋ ci kɔn pi̱w ti ca thac ciku kiɛ pi̱w ti ca fertilize dɔ̱ŋ ci kɔn dee mal jek. Kä nyɔk dɔ̱ŋ ci kɔn chlorine la lath ji̱ pi̱i̱ni. Dɔ̱ŋ ci kɔn dee mal jek min banɛ lat. Ɣöö banɛ pi̱w kɔn banɛ kɛ thɔl. Kɛn kɔn ni use. Pi̱w tɔ̱ mi canɛ kɛ thɔl. And then bɛ kɔn luäk. Kɛ ɣöö nɛnɛ bi pi̱w tɔ̱ bi bacteria te rɛydiɛn. Dɔ̱ŋ bɛ li̱w kä bikɛ cua clean. Kä mi te kɔn rɛy rɛɛk ɣöö gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö pi̱w dee use dee kɛ yi moc kɛ chlorine. And then mi ca moc chlorine dee kulɛ use. Kä nɛy diaal ɛnɔŋ bi duɔl lat ram mi bi kuan thal ram mi ci wä kä toilet bä. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn thok toilet kä bi tekɛ thabuny. Mi ci wä rɛy toilet kä bi bä raar and then bi tek luak agɔaa. Bi tek luak bi kulɛ wä kä mi deri kɛp kiɛ mi deri la naath. Kɛ kui̱c mi canɛ lat ɛn ɛmɛ kɛɛliw kɛ ci kɔn ɛnɛn ɣöö ɛn juey cɔal cholera mɛ juey mi bec bec. La thuk ɛn la näk ɛ raan within 5 day. Kä mi näk ɛ raan within 5 day bɛ cua severe kɛ ŋuamɛ kiɛ bɛ cua mi bumbum ɛlɔ̱ŋ. Jɔc ɛ juey mi di̱i̱t. Kä lifestyle tin ca lat kɔn ɛ wen ɣöö kä lifestyle ti gɔw. Ɣöö go̱o̱rä bi raan mith bi cam ni mi tɔt. Bat ɛmɛ bi cam ɔ ba mi tɔt, but bi mal a mith. Mi jɔc ci ca ŋa̱c ɣöö ti kɛ juey mɔ bia cam ni mi tɔt, but bi mal a cam. Kä nɔmɔ ba mi dee mal digest. Ni mi kä bi kuän mi tekɛ thiɔl mi di̱i̱t bɛ go̱r ci bi cam. Kɛ mi kuän mi tekɛ thiɔl mi di̱i̱t wi̱i̱ cam bɛ ŋu increase bɛ kɛn bacteria mɔ mi cɔal i̱ vibrio bɛ rep. Mi cɛ rep cɛ rɔ increase bɛ risk bɛ no̱o̱ŋ nhial. Mi cɛ risk no̱o̱ŋ nhial bi cholera ba severe. Mi ca severe bɛ jɔc bɛ jinak. Wi̱c mɔ guäth ti dee kɔrɔ gaŋ kɛn ɔ kɛn go̱n ɛ den ɛ lat yɛ kɔn ɛ nyiɛ maar ci loc kɔ tɛth nɔ. Bia tekɛ mal.